Рустам Нуреев. Сираттағы Вики Дәрес. Бүгін біз әдің мінен ескермелер тұрағында білер біз әм несі қойырға үйренер біз. Бұна бұлар, бұна шолқандар ескерме бұлалар. Олар мәкәленің ұғында бұна шолай мәғлүмәт сығанақтарына сығанақтарының есімілігін түзей. Ені шәңдәгі мұна бұл ұққа басап, келбін әдет болып сыға. Несі қойыла ол ескермелер. Мәкәрілі өрсін мәкәленің екі түстің ұсабы. Әм қарай бұл. Бұның үшін біз үзіліп таба бұл. Бұна несі қойыла ол башындай әреф менен башлана, әм қайда тамамлана екен оның әрефі, бұна шында тамамлана. Көрдігіз ма, бұна бұнда ябылған мәғлімет, дәлі түнінде атқа түшіп тұрасақ. Екі, екінші түрлі әрефті құрайық. Екінші түрлі әреф. Бұл ұсырапта реф, ұндағы реф нәйім деген мен. Реф, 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 реф бұнағы ябай реф. Бұрғы тейш, бұна. Бұна ябай реф. Бір тапқырғына бұсығына қағынтан мәшілігенде бұна шылай деп. Ябайғын айтып башылайында шылай деп тамамлайын. Оны қойу үшін әлігі реф ескерме қоя тұрған ұрынға курсорды қояғында бұна шында атта бар бір түрлі бұна ябай реф. Қат-қат қабатланғанда бұна шындай әрефті көйәйім. Әм бірінсі тапқырында, екінсі тапқырында бұна шындайын ұлтыртағым. Әліге қойағым, кәріккен ұрынға курсорды қойағым да бұна шыл тиді үттегі бақты негін, ол ескермені ұлтыртасақ. Әм бұна шында ораға, орағына, бұна ұшы орағына. Шу орағына мәғлімет яда ағыды. Мәғлімет ядыла. Дейік баяғы қайда екенімен. Рефнейм. Рефнейм болғанда қабатланған мәғлімет. Біне шул. Шынды, я бесім беріле да қарт болған. Мұнан екенсі тапқыр шулық мәғлімметті ке тағын сығанаққа ескерме бергенде бұна шынығы мінен шул хүдді яғып күрлетті әңінде бұна шынығы мінен бұна шынығы арағына әлігі хүдді яғағым бұнағын бұна бұл тапқыр қабатланды қазір бұл қарай бұл оның екінші тапқыр қабатланғаны қойды екен. Дейік бөді қазір түшек бұна 2, 1 стап құрқы батланып, 2-ші стап құрқы батланғаны бұна көрегі бұна 2 деп логика 2-ші орында тұра. Бұна шылында орында біз түгі әлігі неге қойырға тейші бағы дейінді. Бұна көрәйім, қатқақтың айтып қойды, кетіріп. Дірінсеңде толы келіш бүтін мағымат дейді. Бұна шылай қойыла ескермелер. Ескермелер, әм мен бұнда көріп қалдым, бұна тағын бір түрлі күсіу
ылтанма, мына эске ылтанма бул. Мына шулай итеп ук куйылган. Неме булган? Баса, мына биз бунда бүлегине, макаланын бүлегине көчүрө бул. Эске ылтан. Эске ылтанма. Бул махсус эшленген неме? Уну куюусун мына мына шундай калып эшленди. Переход тие. Күрөйүн. Эгер эшлерге болсагы, мына шундай нимени көчүрүп коюу. Хем керекен мына мындай решетка дейт тамганы куясыз, хем макаленин бүлегинин исимин жазып туура келтирип. Мына шулай рефтар менен аңлашылдык, үйрөндүк. Шунун менен вики дерс тамам. Кабыл алабыз. Уңуштар сизге.